Sakantikon rimchaksotaia ia gital video-na na·simang sakantikon. Anga adita somairangna salangna anga video upload ka·gija donaha, mainanoba bilongen situation namja, mikkarang nakpile wa aro somairang namjani gimin aro be·enrang songjani gimin anga video upload ka·jaha, indiba da·alo anga changsatai video-na re·bataia, na·simang sakantikon rimchaksoa, unigimin da·alo anga ia video saksa ge·sa nokdangni nakpile duk ong·aniko, aiao inmanpilgipa mija re·anggipa somaio ong·gipa obostako na·simangna mesoatna am·enga. Uan nokgimikkon a·arang rudapamo, uan nakpile obosta ong·aha. Bilongen namjaha, na·simang ua clips-ko nikna gita man·gen. Uano bisong an·tangtang video ka·enba iako mesokatna gita bisong dakaha, unigimin bilongen nokrang gimikkon bon·ekon a·a rudapsrangamo, unigimin obostan dongjaha, chu·gimikkon na·simang nikna gita man·gen. Uan an·chingna nakpile dukni somairang ong·aha aro dingtang dingtang biaprango manderang siaha bon·aha, chirang dal·aha aro nostorang ong·ako man·aha, janggirang gimahamo. Unigimin sakantian nika aro uia, unigimin ia somaio anga ia video na·simangna mesokatenga. Ian saksa nokdangni ian obosta ong·gipa ong·a, na·simang chu·gimik joljol niangna gita man·gen. Clips-ko joljol niming na·simang ra·angpachina mol·molpamo. Niming joljol clips-ko nirangpabo. Obosta dongjajok nokrangde. Ianon chinga, ian chingni tusichakgipa room-rang ong·achim ianon. Ia gimikkon dapahamo, chingni dongchakgipa gimikkon dapsrange nokko uchisa jite donangamo. Nokde, ia da·o jean nok dongengachim, iade sa·rasachim, sa·rao nasa nok sokangaha. Jeba ong·china, mandede naljokna gita man·a inina. Nokgipa Isolko mitelana agrede maiko dakkugenmo, chini kosakchini a·arang be·aha, wal gimik mikka wanichi aro chingasan ong·aija, degen gipinrangkoba dongaha, degen manderangde joka, indiba ching donggipani sepangon saksa ma·gipakode a·a dapaha ine agana, uade janggiko gimatna gita nangaha, aro degen me·chik bi·sa, jean skul re·gipa bi·sa ong·achim. Ukode hospital-chi ra·angaha ine aganamo. Jene tene bosturangkode ra·angkotna man·aha. Iarangan bosturangde serebera ong·aiaha. Iarangon dege donchengaijok jeba ong·kanmo. Da·o nokchina phone ka·naba man·jaenga, nokni manderangde, songni nokni manderangde koborba dong. Daken da·ode bachi re·anggenmo, mamung option dongja. Mande ma·sia dongade donga, indiba nokchina phone ka·na man·a ong·ode gari aganatgenchim bosturangko salina. Indiba network-an dongjahamo, da·ora. Bosturangko ra·angkotmanaha. Ia nok ge·sade namkalkuenga, indiba iaba on·titi jongjep bang·ahamo, iaba dongna gita kenaina ong·aha, mikka wadap ong·ode, kosakchini a·a re·batai ong·ode, uaba bon·aignok. Nokningko mesokatenga, osa dongjajokmo. Iade, ia da·o, ia chair-rang nikengamo. Ia palangrang nikenga. Ia palang nikgipade chingni tugipa room ong·jane. Mo, iade tugipa ong·ja. Iade veranda dake tariachim mo, chinga ianosa ia chibak angni jongsarirang. Aro ua chibak ianora chinga mi bijak song·e cha·engachimmo. Da·ode ian ua veranda dake tarigipan da·ode nok ning·a dake nikaengjok. Ian step-chim. Ia gita gadoesa iasa, ianosa chingni tugipa room-rangde ong·achim. Ia mo, ianchim chingni tugipa room-niba obosan dongjajok. Chinga tusimiting ong·ode mai ong·genchim obosan dongjachim. Ia palang nikenga uade chingni mi bijak song·e cha·chakgipasamo. Chinga ia palangon tuachim aro iano angni nosari tuachim. Iaba veranda-ona sokbaaha. Jeba ong·china Nokgipa Isolni ka·sachi mande je jokaha. Bosturangde serebera ong·ahamo.